Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Цхинвалы ӕртӕ бинонтӕ балыгъдысты сӕ ног хӕдзӕрттӕм. Сӕ цардуагон уавӕртимӕ сын базонгӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Уӕрӕхӕй нысан цӕуы фарастӕм скъолайы юбилей. Ахуыргӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд министрады хорзӕхтӕ. Хӕлардзинад куыд республикӕты, афтӕ хицӕн адӕймӕгты хсӕн дӕр. Донецкаг зарӕггӕнӕг Уазӕготы ӕрцыд Цхинвалмӕ. Республикӕйы сӕйраг горӕты эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд иу фатер ӕмӕ дыууӕ хисӕрмагонд хӕдзары. Уыдон ныппырх сты 2008 азы августы хӕсты. Хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕнӕбюджетон фӕрӕзтӕй. Абон президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта ног хӕдзӕртты цӕрджыты, уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Паддзахады сӕргълӕг бабӕрӕг кодта ӕрӕджы арӕзт цы хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕ фесты, уыдон. Сӕ иу у Дзабиты Геннадийы уынгыл Хъуылымбегты бинонты. Хӕдзар ныпырх 2000-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Хӕдзар арӕзт ӕрцыд дыууӕ хатты. Фыццаг хатт дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй конд кӕй не рцыдысты, уымӕ гӕсгӕ ныккалд. Дыккаг хатт та йӕ аразынмӕ ӕрывнӕлдтой фарон сӕрды, ӕмӕ декабры мӕймӕ фӕцис. Ног хӕдзар ис ӕртӕ хатӕны, хинуӕн, райдзаст хӕринаггӕнӕн ӕмӕ стыр ныккӕнд. Паддзахады сӕргълӕг хӕдзары хицау Хъуылымбегты Романимӕ федта бӕстыхайы арӕзтад ӕмӕ баззад райгондӕй. Со всеми предвиденными расходами, да. Непредвиденными. Да, еще я им это не успел сделать, наверное, это будет юбилейный здесь отмостки будут еще метр по кругу. Чевдин? Отмостка. Ну, бетонная отмостка. Ага. Просто вода и погода. И вот здесь еще отмостки. А вот этим тротуар, да, 44, да. Брусчатка. Ноджыдӕр ма иу фатер лӕвӕрд ӕрцыд эксплуатацимӕ Гаглойты Хазбийы уынгыл фондзуӕладзыгон бӕстыхайы фӕндзӕм уӕладзыджы. Фатер ныппырх дыууӕ хатты. Фыццаг хатт 1990 дыккӕгӕм азы, уӕдӕ йӕ хицӕуттӕ сарӕзтой сӕхи тыхтӕй, ӕмӕ дыккаг хатт та 2008 азы. Фатеры хицау Коцты Александр йӕ бинонтимӕ уыйбӕрц азты цард ӕххуырсты. Ныр фатер цалцӕггонд ӕрцыд. Январы мӕйы райдианы бинонтӕ сӕ ног хӕдзармӕ ӕркодтой чындз дӕр. Ну, вы довольны? Ну, вы спрашиваете. Они на квартире Мы счастливы, Анатолий Ильич. Спасибо огромное Ну, Игорю, спасибо. да, рабочим, которые работали здесь. Это в такие сроки уложиться. Хӕдзар та арӕзт ӕрцыд Коцойты Арсены уынгыл. Хӕдзар у Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветеран Гатыгкоты Захары, кӕцы йӕ райгуырды 100 аз банысан кодта фарон. Ветеран бирӕ азты цард пырх хӕдзары. Йӕ юбилей кадджын уазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг уӕд ныфс бавӕрдта ног хӕдзар ын кӕй сараздзӕн, уымӕй. Хӕдзар пырхуыдис, юртаснер сыбырдис, бидеге пырху хӕдзар илдер патолог илдер оразин удис илдер. Ме загътам иличен Староста хӕдзар и пырхкено илдер куд пырхкено шерзен без скотта илдер култа илдер тала гицикон отсоста фидах шешей моликкела хӕдзар исхи. Ме аж гицикон шари на шерен без Илич федта загътай хӕдзардом сарзам. Ваттар ветеран Сталинград хӕздимӕ фед, Волгоград хӕздис. Шафтау. Мен загътай том, хӕдзар сарзам. Шер биле йӕ ныхас хӕскудта Илич. Ӕртӕ хӕдзары дӕр арӕзт ӕрцыдысты бынӕттон арӕзтадон организаци «Шанс»-ы финансон фӕрӕзтӕй. Уый размӕ фирмӕ подрядчик уыд цалдӕр арӕзтадон объектӕн, кӕцытӕ арӕзт цыдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Республикӕйы къухдариуӕгадимӕ бадзырд бафыссыны фӕстӕ фирмӕ йӕхимӕ райста хӕдзӕрттӕ йӕхи хӕрдзтӕй саразыны хӕс. Мы дома отдаем не строю, то есть даем, это в рамках нашего договора, генеральный подряд у нас был договор, есть дополнительное соглашение. По окончании мы сейчас дома сдаем Минстрою. У Минстроя их возьмет эти хозяева и пойдут в Минюст и оформят на них право собственности. Подрядон организацитыл уӕлӕмхас хӕстӕ сӕвӕрыны хъуыддагӕн ис хорз фӕстиуджытӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Вы знаете, что мы за практику взяли, чтобы определенные социальные нагрузки возложить на наших подрядчиков. В данном случае вот эти три дома, которые мы обошли, они были возложены на плечи подрядчика. Руководителем этой подрядной организации является Козаев Игорь. Это нужная, хорошая практика. Дом, в котором мы здесь сегодня находимся, это мы сделали дом ветерану Великой Отечественной войны, человеку, которому в этом году исполняется 101 лет. в июне месяце. И по той программе, о которой раньше заявляли, что мы должны помогать нашим ветеранам, мы должны сделать им дома. Это, наверное, вот первый дом нашим ветеранам, который был сделан. Вот, и, конечно, дальше мы эту работу и эти социальные нагрузки для того, чтобы город как-то преобразился и город стал более современным и более комфортным и более аккуратным. В конце концов, конечно, мы эти нагрузки дальше будем возлагать на наших подрядчиков. Просто разговаривали с мэром города нашего, с Аланом Григорьевичем. Планируем в этом году сделать так, чтобы именно коммунальные дома, которые относятся к ведению города, чтобы все коммунальные дома были сделаны. И плюс еще, наверное, несколько домов, частных домов, которые тоже разрушены. Я думаю, что в этом году нам это будет под силу сделать. Причем, хочу подчеркнуть, что финансы на строительство этих домов находим уже сами здесь, в республике. Подрядон организациты уӕлӕмхас хӕстӕ сӕвӕрыны номхыгъдмӕ ма хауы кӕртыты хӕрзарӕзтад ӕмӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивын дӕр. Тыбылты Эльвира, Бетиты Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Фарастӕм астӕуккаг скъола банысан кодта йӕ фӕндзай азы юбилей. Бӕрӕгбоны цытӕн скъолайы коллективӕн раарфӕ кодта ӕмӕ иукъорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта ахуырады министр. Уый фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Абон ахуырады министрады хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Цхинвалы фарастӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Ацы скъола банысан кодта йӕ фӕндзайӕм азы юбилей. Уый цытӕн сын церемонийы рӕстӕджы арфӕ ракодта ахуырады министр Гасситы Натали. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уын кӕддӕриддӕр уа хорз ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ уӕ фӕстиуӕгджын куысты руаджы бӕрзӕндты хӕссой сӕ ном ӕмӕ нӕ Ирыстоны кады ном дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый уӕ куысты у иууыл сӕйрагдӕр, загъта Гасситы Натали. Мы абсолютно уверены, что весь коллектив девятой школы он заслуживает самых высоких похвал и самых высоких наград. И, наверное, самой большой наградой, как я уже отмечала, это будут результаты ваших детей. Мы ждем ваших учеников на республиканских предметных олимпиадах. Сегодня мы имеем абсолютно все условия для того, чтобы работать. И сегодня мы имеем все возможности для того, чтобы доказать далеко за пределами нашего государства, что потенциал наших детей очень высок. Фыццаджы уал ахуырад ӕмӕ зонады грамотатӕй схорзӕхджын кодтой цалдӕр ахуыргӕнӕджы. Уый фӕстӕ министры хӕдивӕг Гаглойты Элисо раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын радта кады грамотатӕ дӕр. Почетная грамота Министерства образования присуждается Карапетовой Екатерине Георгиевне, учителю физики, СОШ 09 Гоблинский вал. Поздравляю, желаю вам успехов еще раз. Афтӕ ма фарастӕм скъолайы дыууӕ ахуыргӕнӕджы райстой иумиаг ахуырады цытджын кусӕджы кады нысан. Уыдон бирӕ азты дӕргъы архайынц ӕмӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фарастӕм скъолайы хъомыл кӕной аккаг фӕлтӕр. Спасибо вам, Елена за многолетний, красивый и такой плодотворный труд. Скромный знак нашего признания. Церемонийы кӕронбӕттӕн ахуыргӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ахуырады министрадӕн сӕ хъусдарды тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл кусынц горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управлени. Фӕлӕ хъыгагӕн ӕхсӕнады разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ хъуыды кӕнынц горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинадыл. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Горӕт Цхинвал хӕрзарӕзт цӕуы парк ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты сӕвӕрдтой бандӕттӕ, брондӕттӕ ӕмӕ декоративон рухсытӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕ фыццаг рады дӕр арӕзт ӕрцыдысты цӕрджыты хиирхӕфсынӕн ӕмӕ фӕлладуадзынӕн, цӕмӕй сатӕг уӕлдӕфы сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитой се мгӕрттимӕ кӕнӕ та уарзон чиныг кӕсгӕйӕ. Бандӕттӕ ӕрмӕст бадынӕн не сты, фӕлӕ ма сты ландшафтон дизайны хӕйттӕ дӕр. Фӕлӕ цӕрджытӕ иуӕй-иутӕ брондӕтты, фонарты ӕмӕ бандӕтты фӕфӕлварынц, цас фидар сты, уымӕй. Сӕ уӕлӕ фӕгӕпп-гӕпп кӕнынц ӕмӕ сӕ аласынц, кӕдӕм сӕ фӕфӕнды, уыцы бынӕттӕм. Хӕрзрӕджы дӕр ма бандӕттӕ уыдысты ногтӕ, фӕлӕ ахӕм хуызы бирӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Куыд уынӕм, афтӕмӕй бандӕтты къӕхтӕ сты бетонӕй, ӕмӕ сӕ сӕттын куыд бантысы, уый у диссаг. Горӕты администраци хӕрзарӕзтады управленийы кусджытимӕ архайынц, цӕмӕй горӕт уа рӕсугъддӕр. Иуӕй-иутӕ та ацы хъуыддагӕн нӕ аргъ кӕнынц ӕмӕ пырх кӕнынц исад. Райсом лӕг косӕн байдау, уӕдӕн йӕ зӕрдиан зынвӕййын байдау, йӕ зӕрдиан хъыг кӕнын байдау, афтӕ цъӕлтӕй цӕкура йафын байдау, парктӕ, бандӕттӕ, Къостайы цур алчи улӕфынмӕ ссӕуы. Мӕ уыдон та цъӕлӕй кӕнынц, мӕ цъӕл кодтой иуылдӕр бандӕттӕ. Афтӕ рухсытӕ, федтӕ дӕр, фонартӕ дӕр цъӕл кӕнынц. Курӕг стӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты бахӕссой се схъомылгӕнджытӕ, цӕмӕй сӕ ма цъӕл кӕной. Уыдон мах уыдон тыххӕй аразӕм, мах уыдон тыххӕй сыгъдӕг кӕнӕм, цӕмӕй уӕзданӕй баулӕфой, цӕмӕй рӕсугъдӕй абадой хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Сӕ афтӕ куы фенын байдыдтой, йӕ зӕрдӕ ницӕмӕн байдыдта. Цӕрджытӕ ма адавынц газонты цы дидинтӕ сагъд вӕййы, уыдон дӕр. Хӕрзарӕзтады управленийы бригадир Гуыбаты Тарзан йӕхӕдӕг алы ӕхсӕв дӕр зылд йӕ дӕлбаруӕвӕг фадыджы, нымадта, цы уардитӕ дзы сагъд уыд, уыдон ӕмӕ-иу дзы алы райсом дӕр фӕхъуыд. Гуыбаты Тарзан нын радзырдта, зӕгъгӕ, дзырд цӕуы фадыгон милиционерты ӕмӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджыты ӕмгуыстады фӕдыл. Уыдон хъуамӕ зилой ӕмӕ ӕхсӕнады исадӕн зиан чи хӕссы, уыдон иварс кӕной. Ахӕм хъуыддаджы фӕдыл ма дыккаг хатт кӕй ӕрцахсой, уый конд цӕудзӕн административон бӕрндзинадмӕ. Уый ма бахатыд цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй аргъ кӕной искӕй фыдӕбонӕн. Райсом 5 сахаты расӕрмуст дӕр ма зӕгъун. Мӕ федтон, абон сагъд у, райсом уым нал и. Уыдӕттӕ дӕр нӕхицӕн аразӕм, нӕхи тыххӕй саразӕм. Фӕнды дӕуӕнги сагъдӕт, фӕнды общий уӕнги сагъдӕт, адӕмӕн иумиагӕй нӕ. Мах участковыйтимӕ баныхас кодтам. Мӕ цӕ иумӕ бафӕзӕрстам, афтӕ, афтӕ, иуылдӕр участковыйтӕ дӕр радтой добро, цӕмӕй зилджыстӕм мӕ кӕй баййафӕм, уыдон ахст ӕрцӕуджысты. Мӕ цӕ курӕг стӕм, цӕмӕй чъизидзинады бӕсты рӕсугъддзинад суа ӕмӕ мах дӕр ма чъизи кӕнӕм. Хай тыххӕй, цӕмӕй хорздзинадыл архайой. Фӕткхалджытӕ ахӕм хуызы фыдуынд кӕнынц горӕты ӕддаг бакаст дӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой куыд кӕстӕр, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Бандӕттӕ тынг хорз фидар бандӕттӕ, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд ахӕм нӕфенӕг адӕмтӕ исмӕ сӕ цӕл кӕнынц. Ай хорз нӕу, бынтон ӕвзӕр хъуыддаг у. Ӕндӕр бандӕттӕ алцыдӕр иуылдӕр ӕнӕхуызӕн ацы паркмӕ Пионерский парк ӕнӕхуызӕн арӕзт. Дала озеры былыл дӕр тынг хорз, фӕлӕ уыдон дӕр афтӕ, чи сыл фысгӕ кӕны, чи сӕ кардӕлӕгтӕ кӕны. Мӕ рӕсугъд хъуыддаг нӕ вообще просто тынг ӕвзӕр у. Мӕнӕ куы фенын байдайон, цы зӕгъын байдайон, бандӕттӕ сты фидар бандӕттӕ, ма сӕ лыгтӕ кӕн, ма сӕ цъӕлтӕ кӕнут. Бирӕтӕн уже фӕсте се спинкъотыл цъӕлтӕ кодтой. Ай хорз кӕсӕг у. Скъола байдӕм, ма нӕ рӕстӕг куыд нӕ бон афтӕ ӕрвитын байдӕм, абадӕм бандӕттыл дӕр. Уый фӕстӕ хӕдзӕрттӕм асӕм. Уым сӕ цъӕлтӕ ӕрбаййафын байдӕм ма. Афтӕ дӕр некрасиво. Уыдон дӕр чидӕр сарӕзта махӕн кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ сӕ кӕй цӕл кӕны, чи тыххӕй рацыдысты. Бирӕ азты хӕстон уавӕрты фӕстӕ нӕ горӕт цадӕггай ӕндидзын райдыдта. Хӕрзарӕзт цӕуынц уынгтӕ ӕмӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Уыйас фыдӕбӕтты фӕстӕ ӕлхӕд цы рцыд, уыцы исад. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Январы ӕрбалӕудӕй фӕстӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ республикӕйы районты уадзынц рейдтӕ. Рабӕрӕг бирӕ фӕткхалӕн цаутӕ, нозтджынӕй машинӕ скъӕрын ӕмӕ фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд халын. 26 январы та Дзауы районы урӕд ӕрцыд Къуайсайы горӕты цӕрӕг. Ссардтой йӕм наркотикон буарад марихуана. 26 января 2018 года примерно в 15 часов сотрудниками Управления внутренних дел Дзавского района совместно с сотрудниками 2-го батальона ОМОН Республики Южная Осетия в ходе проведения рейдовых мероприятий в селе Даргырдуз Дзавского района была остановлена и досмотрена автомашина марки Toyota Mark II с государственным регистрационным знаком Р-916ЭО под управлением гражданина Республики Южная Осетия, жителя города Квайса. В ходе досмотра указанной автомашины между двумя передними сиденьями была обнаружена растительная масса зеленого цвета в черном полиэтиленовом пакете. Указанная растительная масса, согласно справке экспертно-криминалистического отдела, является наркотическим средством марихуаной общим весом 115 граммов, что является крупным размером. Материалы по данному факту направлены в Следственное управление МВД Республики. По данному факту возбуждено уголовное дело. Цхинвалмӕ йӕ рагон хӕлармӕ уазӕгуаты ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы зарӕггӕнӕг бард Андрей Курило. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд фыццаг хатт. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ курдиат ирон адӕмӕн дӕр равдисын. Зарӕггӕнӕг хорзӕхджын ӕрцыд парламенты кады грамотӕ. Концерты уыд Кокойты Анжела. Кто же вы? Профцӕдисты бӕстыхайы уагъд цыд зындгонд бард Андрей Гурилайы концерт. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд уазӕгуаты йӕ рагон хӕлар нӕ республикӕйы зындгонд актер Бибылты Сосланмӕ. Фыццаг рады уал ын йӕ фысымтӕ сарӕзтой чысыл экскурси нӕ республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Уый фӕстӕ концерт радта цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы. Йе сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕныны фадат уыдис нӕ горӕты ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр. Кӕд концерты бирӕ адӕм нӕ уыд, уӕддӕр ӕм чи рбацыд, уыдон ӕм байхъуыстой стыр цымыдисимӕ. Сейчас прозвучит, называется «Не стреляй». Я ее написал в 2015 году, ну, уже год эти события на Украине после Майдана. Это было 14 января, когда я написал эту песню. За один день я ее написал, это просто вылилось на бумагу. Ай да степь, ай да казак, неужели ты мне враг? Я не верю, то не так, ты мне брат. Видно, ты не носишь крест, и тебя попутал бес. Не бери на душу грех, не стреляй. Андрей йӕ зарджыты радӕтты йӕ зӕрдӕйы равг. Тынг ыл бандӕвтой Украинӕйы хӕстон уавӕртӕ. Концерттӕ радта Донецкы республикӕйы Донбассы ныффыста зарӕг Уӕрӕсейы хъайтар Александр Прохоренкойыл, кӕцы фӕмард сириаг Пальмирӕйы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ. У разрушенных стен древней Пальмиры русский разведчик, отдав свою жизнь высоко в небесах, начертал свое имя. Больно-то как, мама, только держись. Концерты рӕстӕджы Андрей Гурилайӕн парламенты сӕрдар Гасситы Петр загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ схорзӕхджын кодта парламенты кады грамотӕ. Благодарю вас за то, что вы здесь. От своего имени лично. И возьму на себя смелость поблагодарить от лица аудитории, которая здесь находится. Юго-осетинская аудитория, она очень требовательная и очень чувствительная, потому что эта аудитория состоит из таких людей, которые прошли огонь, воду и медные трубы. Она очень тонко чувствует фальшь. Концерты ма хайад райста нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Сагкаты Залинӕ. Андрейы зарджытӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты, сты зӕрдӕмӕхъаргӕ. Фыццаг уал нӕм уазӕг уӕд ӕрцӕуа, стӕй та куыд артист, афтӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх адӕм дӕр нӕм ӕрбацыдысты. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, махӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ райгондӕй баззадысты. Абон чидӕриддӕр бошыдис концертмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕфӕсмон кӕндзысты. Кӕй уыдысты ахӕм диссаджы концерты. Уымӕн мӕм нӕ уыцы блатной зарӕг нӕ кӕй мӕ ис аборӕн, уӕччыгӕн разӕмбалуимӕ. Уымӕн ӕмӕ хъӕлӕсы уагӕй уый хуызӕнгонд у, фӕлӕ йӕ зарджытӕ сты иуылдӕр уарзондзинадыл, фыдыбӕстӕйыл, ӕрдзы тыххӕй, сӕры тыххӕй ӕмткӕй райсгӕ. Рӕсугъд зарӕггӕнӕг, рӕсугъд хъӕлӕсимӕ ӕмӕ фыдджаздӕр у хорз адӕймаг. Хӕрзаудӕн фонды сӕрдар Цхуырбаты Татьяна Андрей Гурилайӕн радта грамота фонд «Подари Гриляй» номӕй. Андрей йӕхӕдӕг дӕр аразы бирӕ хӕрзаудӕн хъуыддӕгтӕ. Балӕуы хӕсты фхӕрд адӕмы фарсмӕ ӕмӕ сын йӕ зарджытӕй барӕсугъд кӕны сӕ цард. Концертон программӕтимӕ зилы конфликтон уавӕртӕ цы горӕтты ис, уыдоныл ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс исы адӕмы рис. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Спасибо. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй иу ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 0 ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы асӕст бонӕй 3 градусы уазал ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст бонӕй 3 градусы ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 1 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.